Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Iya. Yaudah, bagi gua kopi sini. Minta beli. Udah, gua mau ke rumah Caca. Wah, gua ditinggal. Gua balik juga dah. Buset. Dasar buntut gasir bol kuning geleng gasir. Gua sumpahin apa keselak kopi sama gelas-gelasnya. Oh. Ada apaan, Cak? Abang disuruh kesini. Caca, ada kabar gembira buat abang. Kabar gembira? Wah, Caca mau minta lamar sekarang ya? Dih, bukan itu bang. Ini soal kerjaan. Caca ada tawaran kerja dari teman Caca. Ini mah kabar buruk, bukan kabar gembira. Ya udah, ambil Neng. Lebih cepat, lebih bagus dah. Iya, tapi masalahnya Caca butuh uang bang untuk membuat paspor. Paspor? Paspor apa, Neng? Paspor buat keluar negeri bang, ke Amerika. Hah? Ke Amerika? Yang bener, Neng? Iya bang, teman Caca omnya kerja di sana. Jadi Caca mau diajak sama teman Caca. Gimana? Diizinin nggak? Aduh, gimana ya? Please bang, kerja di luar negeri udah cita-cita Caca dari kecil bang. Gaji di sana pasti cukup buat masa depan kita. Dan buat balas budi ke orang tua Caca juga bang. Nah, tapi bakalan balik lagi kan? Ya pasti balik bang, kan ada abang yang setia nungguin Caca di sini. Emang kagak ada tawaran lain apa selain ke Amerika? Ya kali gitu di PPT Cibitung, kalau kagak Cikarang. Tawaran mah banyak bang, tapi cuma ini yang menjanjikan. Abang nggak mau ya kalau Caca kerja di Amerika? Ya udah deh, kalau emang abang keberatan, Caca nggak jadi ikut. Kagak Neng, abang mah kepikiran aja kalau Caca jauh dari abang. Kan masih bisa video call bang, jadi masih aman. Tapi kalau emang abang nggak ngebolehin juga nggak apa-apa kok. Ya mungkin belum rezeki. Ya udah, abang izinin dah. Yang bener, serius nggak nih? Iya serius, tapi janji ya, cukup 2 tahun aja di sono. Terus abis pulang dari sono kita kawin, gimana? Siap laksanakan. Pokoknya Caca bakalan tepatin janji Caca buat orang yang selalu setia buat Caca. Amin. Ya udah, Caca butuh uang berapa buat bikin paspor? Tadi Caca udah searching di Google. Harganya 2.800.000 untuk visa pekerja. Ya udah, abang kasih 5 juta nih. Sekalian ongkos gimana? Nggak usah bang, ongkosnya udah ditanggung sama temen Caca. Jadi abang cukup bantu buat paspornya aja. Kan bisa buat pegangan, Cak. Ya udah, abang TF. Tuh, udah masuk ya. Ya ampun, terima kasih ya bang. Abang selalu baik sama Caca. Caca bangga punya abang. Pokoknya Caca sayang Bang Doer. Iya, abang juga sayang banget sama Caca. Cuma Caca yang abang tungguin sampai ke pelaminan. Amin. Ya udah, Caca masuk dulu ya. Soalnya besok Caca langsung urus semua berkas-berkasnya. Buset, cepet amat Neng. Berarti kalau berkasnya udah lengkap, Neng langsung berangkat gitu. Iya bang, pokoknya harus sesegera mungkin. Karena teman Caca udah nungguin. Tapi abang anter ya, kalau Neng mau berangkat. Iya sayang. Ya udah, Neng masuk ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, dialah. Bagaimana ini gue ya? Kalau nungguin 2 tahun masih bisa ngeliat orangnya warawiri sih, mendingan. Lah, kalau jauh, gimana mantaunya gue? Aduh, aduh. Hah? Ke Amerika? Serius lu, Er? Iya, Nyak. Dia sendiri yang ngomong ke Doer, sekalian izin. Terus lu izinin gitu? Izinin lah, abisnya bagaimana? Ya, blow on, blow on. Itu namanya dia kagak setia sama lu, Er. Orang mah kalau setia mikir 1000 kali, Er, buat ninggalin pasangannya. Bukannya meret ke Amerika. Ya, jadi kagak resep dah gua sama cewek lu. Kagak resep ngapa sih? Lagian 2 tahun doangnya dia di sono. Abis pulang dari sono langsung kawin sama Doernya. 2 tahun bukan waktu yang sebentar, Bung. Hati bisa berubah-ubah. Iyalah, yang penting saling percayanya. Terus kalau nyatanya dia nggak balik lagi, bagaimana? Mikir, Wer, pakai logika, jangan pakai bibir. Lu tahu sendiri orang bule ganteng-ganteng. Ntar kalau Caca kepincut, bagaimana yo? Mau lu penantian lu sia-sia? Iyalah, jangan ngomong begitu ngapa? Tuh, takut juga kan lo. Makanya, Wer, jangan ngandelin hati doang kalau pacaran. Logika pakai juga, Wer. Terus gue gimana ini jadinya? Ya udah, tinggal nunggu takdir doang lo. Kalau jodoh ya dibalik. Kalau kagak, ya udah begitu aja lo, sampai bibir lu kecil. Hehehe. Pasti balik dia. Orang dia udah janji sama Doer. Yelah, yang namanya janji mah susah dipegang, Wer. Lu kan tahu sendiri banyak janji-janji yang kagak ditepati di negara kita. Iyalah, udah pokoknya Doer yakin, saya yakin-yakinnya dia bakalan balik lagi nemuin Doer. Ya udah, tungguin situ sampai bener-bener kirut bibir lu. Bodo amat ah. Wer, Wer, udah gue tebak takdir lu. Orang mah kalau sayang kagak bakalan tega, Wer. Pergi jauh-jauh. Sebulan aja ditinggal ngerantau, hati gelisah, Wer. Itu yang masih ngerantau di dalam negeri, apalagi di luar negeri. Untung masih pacaran lu. Coba kalau udah laki bini, masa sanggup lu nahan birahi kalau bini jauh? Hehehe. Lah, ngapa ini dia? Diem aja. Jangan-jangan kesambet setan pikiran, Den. Setan pikiran? Setan apa nih tuh? Baru denger gua. Ed, Nora lu. Setan pikiran itu setan yang sering melongo. Jadi semasa hidupnya dia melongo mulu, Den. Gara-gara banyak pikiran. Apa mati dia diem aja kagak ngomong. Mata lu. Masa iya orang mati mulutnya masih ngomong aja? Udah, ini dia ngapa? Diem aja. Kasih aromaterapi, Den, biar rada-rada waras, Doer. Wah, itu bagus. Bawang goreng, pete goreng, jengkol goreng, pret, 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 sembuh. Astagfirullahaladzim. Aduh, kepala gua ngapa ini? Iyalah, lebay lo. Gimana? Segerkan aromanya? Kekekekek. Aroma apa ini, Mang? Udah, abaikan dulu soal aroma. Yang penting lu udah waras, Wer. Emang gua gila dikata udah waras? Wah, lu malah berlebihan dari orang gila, Wer. Orang gila aja masih ngoceh-ngoceh, ngomong sendiri. Kagak kayak lu diem aja. Kekekek. Emang apa sih mulanya? Cerita dong sama senior. Iyalah, malas buat gua curhat sama kaki. Olok rokok, olok kopi yang ada. Lah, emang juga kudu begitu. Di mana-mana orang seneng, Wer, ada temen yang ngobrol. Emang lu masih pengen melongo sendirian aja gitu, kayak tadi? Pengen gila beneran berarti dia, Den. Nih, beli kopi sono. Ambil aja dong biayanya. Nah, ini baru ponakan gua. Kekek. Lah, bagi dua, Den. Buset. Gua yang suruh. Dia kan ponakan gua lah. Jadi jelas dong dia nyuruh mamangnya. Iyalah, kagak pakai mamang-mamangan kalau soal duit mah. Pokoknya kalau kagak dibagi dua, gua cukup tahu sama lu. Ya udah, cukup tahu. Kekekek. Lah, ngapa jadi pada berantem? Gua ambil lagi nih. Waduh, ayo Lai. Halo? Iya, Mil. Loh, kok dadakan banget? Oh, gitu. Jadi harus berangkat sekarang nih. Ya udah, kalau gitu gue siap-siap dulu ya. Sekalian gue mau ngabarin Bang Doer. Iya, ya udah. Waalaikumsalam. Kabarin Bang Doer dulu ah. Halo, Bang. Bisa antar Caca nggak ke rumah Mila? Iya, hari ini mau berangkat ke Amerika. Sekalian kita perpisahan sementara. Ya udah, Caca tunggu ya. Semoga aja Bang Doer bisa sabar nungguin Caca.